arkadaşlar, bugün sizlerle slime yapacağız. Malzemeleri tanıtıyorum. Tıraş köpüğümüz, renklendirici ojemiz, tutkalımızın ağzını açtık. Bu da küçük bir gümüş renginde simimiz. Boraks suyumuz da var. Şimdi ben biraz tutkalımı iade edeceğim. Açtım. Şöyle. O çabuk döküldü. Evet, bunu koyuyorum. Şimdi tıraş köpüğünü iade edeceğim. Çok az sıktım. Renk ojemizi katalım. Attı. Yeter. Şimdi karıştıracağım arkadaşlar. Ekranda babam şey yapıyor. Şimdi göstereyim. Açık ton. Çok güzel bir renk oldu arkadaşlar. Akmasın. Akmadı. Zaten arkadaşlar slime yaparken hep şey dökülüyor. Evet arkadaşlar, biz biraz daha karıştırdık. Böyle şeker pembesi oldu. Şimdi biz buna biraz borakslı suyumuzu iade edeceğiz. Bir kaşık. Bir At kaşık. ilk önce. Evet. Biraz karıştıralım. Önce bir kaşık bir at. Şöyle birazcık atalım. Bu Bir kaşık zaten daha at. toplanmaya başlayacak. Baba yavaş yavaş atalım. Çok Tamam. korkuyorum. Evet arkadaşlar, toplanmaya başlıyor. Ay, çok heyecanlandım. Babam da oradan merakla izliyor. Biraz daha katalım. Fazla kaşık. Baba çok o. Birazını kat. Damlamış. Biraz karıştır. Babam kapattı çünkü biraz ben karıştırayım tam olsun dedi. Borakslı su biraz daha iade ettik de ellerim de mahvoldu. Biraz hızlıca karıştıralım. Şimdi bakalım. Şimdi biraz daha. Arkadaşlar, şeker pembe slime'ımız oluyor. Karıştır daha. Ver biraz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplandı. Biz biraz daha karıştırdık kapatıp. Böyle biraz yapışıyor. Şimdi bu yapışmayı karıştırarak düzelteceğiz. Şöyle bakın. Tabağa süpürüyor. Bu yapışmasının geçme şeyi arkadaşlar. Biraz karışması lazım. Evet, karıştıkça zaten şey oluyor. Şöyle. Arkadaşlar, şimdi simimizi iade edelim. Değil mi? İade edelim mi baba? Ben babama soruyorum çünkü babam daha iyi biliyor. Açamadım. Evet arkadaşlar, biz simimizi açtırdım babama. Böyle biraz da ondan açacağım. Tamam. Yeter bence. Şimdi karıştıracağım.
Arkadaşlar bunun yapışma sebebini ben biliyorum. Krem süreceğiz elimize. Bakın. Evet, bitir. karıştıracağım. Bitir artık. Bitir. Bitti mi? Bitir artık diyorum, bitir. Evet arkadaşlar, bize abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.